Hi thei dan ka thawh bel tua hi pen. Dam lote i kam hong huh ding kisam mah tawh. Tuate ka huh ding zan huh zo lo. Hong kinak huhnate. Ka ngaihsut tak khat veve. Hih tawh hi luan simna tampi tak om. Hello. Hello. Huihvang podcast pan khat veng muak kik ung e. Ena tuni in ah Kawlpi ah podcast zaih mimal in ah lina hi ta in ah tuni ciang dong podcast zaih thei man in ah lungdam mahmah hang in ah hong etsakte tawh lungdam mahmah ung. In tuni in ah i podcast ding kua hiam cih leh, ya, a khang ciangsa mi tampi tak zong thei khin ni hang in ah Sia Tual Do tawh kiholim ding hi ung. Sia Tual Do pen kua hiam cih leh amah in ah ei minamte sung bek mah leh ei Tedim mi, ei Zomite bek hi lo in ah minam tuamtuam mah leh Kawl a kipan a tuamtuam hih Kalay Kabaw sunga HIV AIDS natna neite a ding in ah palai sem in ah, charity mah leh sem in ah a sep zawh pen kum 22 bang pha khin maw. Tua sungah a diak in ah ei mite bang pen i knowledge khat ci ding hiam, kei mimal muhna bang i knowledge khat i ဗဟုသုတ ahih kei leh i thutheihna khat pen laklawh i ci ding hiam, in ah HIV natna nei khawng i muh ciang in ah bang ci ding hiam, kideidanna maw, kineu etna, kinuai nianna, tua ciang in ah mu pawi khat peuhpeuh hi leh zong hopih nuam lo mah leh, khut kiletna kipan pen kihi ngam lo cia kipan pen kideidanna pen a mawkmawk kideidan lo ne, kilangsak, a kilangsak mahmah lai minam i hih man in ah tua sungah aman a nasepnate sungah bangzah tak haksa ding cih pen zong ken zong tampi tak phawk kha ka hih man in ah hih a nasepna haksa mahmah sungah a sepnate sungah zong mah leh amah i lungkim mahmahna le angtan mahmahnate a kipan, tua ciang in ah a haksat mahmahnate, tua ciang in ah mailam ah ei mite sungah hih dan natna neite pen tua nam, tua dan, tua dan hiam mah leh ding a cih dan a khut let khawng tawh pen a kilawh lo ahi zia mah leh, tua ciang in ah koi dan i kikephuai hih pen bang dan i lungsim puak ziate tawh ei i kim i pam ah koi dan in ah kalsuan ding i hiam zia kipan amah i kum 22 sung namdang minam dangte tawh a nasep khopna le mipi sungah a nasepnate uh holimna mah leh nei ding hi man in ah hih pen a diakdiak in ah kua tan ngaihhuai hiam cih leh i vekin ngaihhuai a ngei hi pen maw. Bang hiam cih leh leitung i nuntakna sungah mihing khat kim in ah a lawhcing mahmah khat in zong aman dark side mah na nei e. Ama hoih lohna khat mah na om e maw. Kicin mi khempeuh kicing lo. In ah tua i kicin lohnate pen en veuvo a kinengniamna ahih kei leh ki-awm, bang a leh ki-awmmawh lohna, kideidanna i zat khak ciang a pen mihing pen kithuah thei nawn lo, kilem thei nawn lo. Hih tengah a thupi mahmah khat ah bang hiam cih leh, nang i sep theih het lo khat, numei i sep theih het lo khat pasal in sem thei e. Pasal i sep theih lo khat pen numei in sem thei maw. I sep theihna pen a sang zaw a niam zaw om lo in ah nang i na sep theih lo khat zong mi na sem thei. Tua mah bang in ah i thugen i pai ma in ah bang hang a hih thugen hih podcast ngaihhuai hiam cih hong gen phapha nuam lai ing in ah. Leitung ah a thupi mahmah khat ah singkung bek om in ah mihingte om kei zen leh singkungte a nungta zo ding uh hiam? A langkhat ah mihingte bek om ding in ah singkungte om kei leh leh mihingte a nungta zo ding uh hiam? A taktak in ah khat om kei leh khat pen nungta zo ngei lo ding hi. Mihing bek om in ah singkung om kei leh nungta zo lo ding. Bang hang hiam cih leh mihing i kisap oxygen pen singkung panin ah hong pusuak khia hi a. Singkung i kisap carbon dioxide pen mihingte i sung panin ah a pusuak khia pen carbon dioxide mah leh. Tua ahih manin ah khat le khat pen kinengniamna, ki-awmmawh lohna, kideidanna, kinawlkhinnate pen leitungah i nuntak sung khang khat mah leh khan khat i nuntak sung in ah kinawlkhin theih cih bang om lo hi hang. Tua ahih manin ah hihte sungah zong a theihhuai tampi tak hong om ding ahih manin ah nong ngaihsak nading un ah bangci ding hi a, hong zawn phapha ung ei. Hi na, Sia Tual Do in zong tuni ama hun manpha tampi tak ka pai ding a, ei na ka hawh le lamah na buai lua maw. Na buai kei na, computer nih tawh na na sem ci ni maw, bang ci mi zong tam ahih ciang maw. Seng sia kipan. Dek a bel ko zani a podcast ka man khit ciang a sun an nei na tua tengah va kimu hi na, tua panin ah hih vai ka gen ciangin ah hong sang pai in ah, tua hong kiho thei ning in ah lungdam mahmah hi leh, in kiholimna hong pan to nung ei. Sia lungdam ei, tuni hun nong piak. Ye, nakpi tak nuam ei, kimu thei. Tu zingsang hih podcast mah in ah, na zingsang thawh khit ciang, zingsang thawh khit leh tua kikal khawng bang khawng na sem a? Tua kikal in ah, tu sung ka report ding ahi zongin ah, tu tadih, tu nipi sunga ka sep ding hi ta leh, kha thum sunga ka sep ding planning ka suisui laitak hi. A takte sepsa tungtawn in hong report ding vai tawh ka sai maw, ka sep laitak hi. Ci leh, biakna vai bek hi lo in ah, counseling lam ahi zongin, advocacy ahi zongin ka sepna vai ding tawh ka sai in ah, strategic planning ka sui laitak hi. Wow. Tawmcik hong ngaihsak pian lai mah ding ciang. I ngei a ko ka ngei ka omna uh pen ngei a mawtaw lampi hi citciat in ah. Tawmcik khat a ging pian le zong na tel a sia mun lam a dia maih bel zang hong in ah. Okay, lungdam ei. Sia tua le hih nat leitungah pen nasep ding tampi om ci ni. Gentehna HIV natna nei veve a zong hih nasep pen sep ding a, a ngaihsun lo tampi om ci ni maw. Tua le bang hanga nang hih charity mi tampi takte din bang hangin ah palai sep ci pen awl ngiat lo khat maw nasep pen. Bang hang hiam ci leh innkuan khat i vai cih thadah ei mimal vai na leng zong i puak lah hun om thei e. Tua ciang innkuan, tua ciangin a kipawlna tuamtuam, mi nam tam, mi tampi tak i vai teng i puaksak ding cih pen awl vet lo nasep khat ahih manin ah bang hun panin ah hih nasep ding pen nang khentat maw? Hih nasep tawh kisai pen kum 2003, Myanmar naingan te Nomia Council te khutnuai ah Kali Council of Churches cih tua lai HIV AIDS ka koita sipiu su song so kikep kikoina kidalna mate tua ka sep ma in ah Pasian nasem dingin zong ka kipiak ahih mah bangin ah ka sem kawikawi a, haksatna tampi tak zong ka za kawikawi a, haksatna tampi tak phukha a diakin ah HIV damlote kinak pampaih lo a. In tua tungtawn in ah Pasian in a kipampaih mite a gumkhia ding hong pai ka hi cin. Ei Pasian umte pen khat veivei kipampaih banban kihuh ding cih teng thadah i siatna bek kimu in kisapna kihuh ngei khol lo. Tua tak ciangin ah damlote pen feel cita feel in, ka muh khak, ka tuah khak, ka zak khak tampi takte tungtawn bang le bang le cin ah, Pasian in ah tawmvei nuntakna hong piak sungin ka khut a ka sep theih mite i phattuam nading, ka kam a ka gen mite i thangahna le kha i zongin, taksa i zongin ah, bahutu ta i zongin maw tawh a kisam bangbang ka gen theih nading le ka kalsuan nading khat peuhpeuh ah Pasian minthan nadingin ah tawmvei nuntak sung ka kalsuan theih nading tawh ka lunggulh manin ah kum 2003 a kipanin MCC te i khutnuai Kali Council ah Churches i HIV Prevention Care and Support ah a na kipia. Tua tungtawn in ah sem toto in unau panpihna tunglam panin zong om zel, kim le pam zong tampi tak om zel ta se leh hong haksa semsem, hong baih lo semsem in ah, tua takte hih damlote tawh khitui luang khawm, dah khawm, haksatna teng phu khawm in ah, muh sunsun peuh tawh hih bangin ah unau panpihna pia kawikawi a ka om tungtawn in ah Pasian in tuni dong damna hong pia in, tua damna hong piak cidamna tawh midangte ka huh theih nading tua thasana PLHIV Gospel and Agape Community Service in PLHIV Gospel cih bel damlote mah kurai in ah damlote tungah nasepna ahi zong mi cidamte tungah nasepna in a kipampaih haksatna tampi tak om, innkuanpihna leng kitel siam lo, kim le pam a tai uen thei lo, biakna makaite in zong telpih siam lo, lai sim zaw deuh, thih pian thukan zaw deuh in hong hopih dan nuam zaw, hong muh zaw deuh dan hi. Tua dan mu ing. A takte Agape Community Service ka cih pen Agape itna tawh hong huh hong panpih, neih man hi lo, lainatna tawh hong huh hong panpihte tungtawn in ah nasep khopna tua ka ngimna hi in ah, tua tungtawn in ah Pasian hehpihna tawh hih Tuni dong kum 22 a cing hi ta. Ka kipat cil pen kum 2003, January kha ni 3 ni a kipan. Tun 22 bel val siset ta ci ding hi na, kutan lungdam ei bang nung dot thei. Ka lai sai. Lungdam huai e. Kum 22 ci pen kei sangin ah kum 5 bekin nau zaw e. Kei kum gang kum kei leitung ka pian zawh kum 5 pen hih kipawlna nang na sem khin ci ni maw. Nang na pan khia khin ci na lungdam mahmah ngai, leitung haksatna tampi om ding ci ni. Leitungah i thuak haksatnate pen tua normal ci ni maw. Tua haksatna pen ei mimal thuakna pen tuan leng kipua zo lo ci dan. Bang a ci a puakhak penpen i kim i pamte thu khat i mel theih le innkuanpihte le i pawl sung mete i zahtak mahmah le itna nei mahmah i cihte na hong nawl khinna pen a puak lah penpen ei maw leitungah. Baih kei pen ei. Tua hi na tua sungah kum 22 sem zo cih pen Pasian in zong bang ci ding a, passion ci ding hiam? I sia thata mu hi a ding a, Pasian sapna taktak a sem kha na hih manin ah kei bangin zong hampha hong sa ing maw? Hampha hong sa ing. Tua ciangin ah bang hiam cih leh hih kipawlna zong hih tengah a sem kha ding om kei leh i nuai a tam mi tampi takin zong haksat kawmkal uh ah haksatna hi sang in haksa kha zaw kha thei maw? Ahi hangah ei hangah pen a tua ci kei ahi lo hangah mate a kilat kei lo hangin a om kei zenzen leng tampi tak haksatna tampi om ding ci zong hi khang na tua le, sia nang na sep cil in ah hih na kipat cil in ah e le tengah na cih hih kideidanna lianliante a bang hih HIV mate AIDS na neite bang a kideidanna lian pen e bang lam bangah hong kideidan pha deuh hiam maw? Bang lamah hong kideidan cih ka genna lamah HIV dam lote tawh hih bangin ah an ne khawm, tui dawn khawm in ah gospel khawng vak khawm, tha kipia khawm liailiai a ka om uh teh kinak thuah lo mahmah ka hih ciangin amau pen a sia lam bekbek a mu. Gentehna in sex maw tawh tua lamah a muh man a nu le pa vai bekbek a a kilawh dan bekbek a mu in ah nu tung pan ta kilawh thei lo zen. Sihopna pan zong kilawh thei lo zen. A tak ciangin kilawh theihna bel a tampi tak om in tua teng amau pen lai tampi tak a simten bel hong telsiam in a sim loten tua sex lam bekbek tawh hong en neu in tua teng tawh hong thusim lo in ciamnuihna bekbek a hong nei. In tuni dong tel het lo, tel ding a kilawm ka sakte na leng tel lo in hong nuihsan nengneng thei maw tawh. Hong huh ding sang sik a hong hawm thawh. Hong koi ci huh ding kei am cih sangin ah hong hawm thawhna ka zak hunte bel haksa sa. A te pawl pen in hi ta se le mi tung kiang a het lo a Topa tung kiang a ka sep tantan tungtawn in ah zong tha tampi tak ngai ing. Kideidanna ahih leh amaute tawh bang ci dia kipampaih, leitung bup a kipampai penpen hi mai, hi mai ni. Stigma, discrimination ci dia maw. Kideidanna hangin ah a kei na le hong kideidan. Tuni dong deidan thuak ing ci mai ni. Gen leng tampi tak om in cin. A diakin a tu laitak ka phutkhak thu khat bang tampi takte kawmkal panin ah World History khawng a ka thugen, a dam lote ka phawk man a thu ka ngetna, thu ka ngetsakna mate. Tua khawng le ka vei luat man a kha ve gentehna ka zat khakna leng tawh zong bang ci dia pohmah lian ahi lo hangin ah deidan phukha in. Ka tak ciangin ah huhna panpihna hong huh tampi tak tun gentehna in hih a taihuai sung pan biakna tuamtuam pan zong mimal pan hi ta le innkuan pan ah zong lainatna tawh hong huh om e. Ka tak ciangin ah a diakin den a ka gen thei zel 11 kum khawng a kipanin ah Singapore Zomi Innkuan in hong huh. Ka takte ya Myanmar Mission Church cih khawng, ka takte Portland cih khawng, tun ZCA zong hong om thei ta. Ka takte ka kithuah, ka kituiluan pihpih, ka dah pihpih, haksatna ka phutkhak pihpihte in zong huh citaka bangci dia deidan ka thuakte Amah hong puakpih. Hi te dan ka thawh bel tua hi pen. Damlote i kam hong huh ding kisam mah tawh. Tuate ka huh ding zan huh zo lo. Hong kinak huhnate. Ka ngaihsut tak khat veve. Hih tua hi luan simna tampi tak om. Kum 22 sung a bel nong cih mah bangin ah deidan a thuk. Nai hong Topa in a thuak zawhna hong guan in ah amau teng mah tawh hong thuak thuaksak kei dei maw? Thuakna teng kikum in kilungdam lingling. Zan a nong muh mah bang a maw? Kuamah nong phawk lo. Ko bang ci dia lungdam lingling ci ni. In midang neih man hi lo. Kim le pam pan hong panpihte hangin ah ka lungdam luat mang kha veve. Lungdam khitui luang thei maw? Tun zong phutkhak haksatna tampi tak om. Tua se leh ka lawm khitui luan pihpihte tung panin ah teng tampi mah hong huh maw? Gam a nai a gamla panin ah. A gamla pipi panin a neih mah le lo. Anteh theipuam ahi zongin, singgai ahi zongin ah dam kei leh kha khet lo ding. Topan damna hong piaksak, hong hatna hong piaksak in ah a nai gamla maw? Cih bangin Malaysia khawng na leng pan zong lap i bong khak uh maw? USA cih khawng pan. Takte India khawng pan zong om kawikawi ci ni. Sep zawh sawt sawt ahih man kitoppih mi tampi tam hi. Ahi hang ka pang pan a hong dinpih phadeuh. Deidan ka thuak teng dinpih phadeuh maw? Tuate tungah zong ka lungdam luat manin ah bang ci dia neh no thei maw? Tua teng phuk hai. Tua tak ciang dena cih mah bangin ah deidanna pen a mi zong khat veve kian thei maw? Mi bangin ah cycle tawh, mawtaw tawh a tungah lai lianpi hong suangin mu tautau zo le mi bel lungdam zo. Ahi hangin ah gentehna ka zat theih zel. Singapore te in ah lamsap tua mong piak bang pen mawtaw pen kilei zo lo ding e. Mawtaw pen paipai ding mi tampi tak nungta zo lo ding. Amsa tampi a gamla pi pek pana huhna panpihna ka li ne pek hi lo. Tedim Cikha pek dong. Tonzang. Tua takte Gungal lam maw? Tua takte hih lam panin ah Kali Valley sung Gangaw ne. Kani men keng. Bang cia Tampaya yua ci khong mah tawh tua pekpek khong pana gospel, PLSA gospel ci a zak khak pek ua ka kipei liailiai teng uh. Ka kitholh liangleng teng mah a muh uh ta mah uh na lungdam uh e. Tua cia den a nong ci mah banga a kawl a zo ken deidan lo. In pawlpi zong deidan se lo maw? Hei sungah pumkhat hihna le Pasian in sak le khang deidan het lo a hong huh hong panpihna leitung cingta khit a kipam paih teng hong gum khit le hong pai cih ngeu pen ken kei ta leng kipam paih ta se le maw taw. Ka sepna hong kipam paih te Pasian thahatna hong guan toto mu ing. Tua lamah kipam paihna tungtawn in ah kipam paih ta leh ka thangahna lam hi lo zaw in ah Pasian hatna hong guan zaw hi ci. Tua gen nuam hi, lungdam hi. Ok. Lungdam mahmah hi ding a na cih dan in ah i thuak mahmah hun lai zong mi tampi tak in ah bangci hong telkhialh hun sungah pen ding a na cih pawlkhat mah in Pasian in ah a hia ding a zong mi hong koihsak ci ni maw? Cih lah AS te, Singapore innkuan te bang bel kei zong thupi sa ing maw? Amau bel online khawng a, a nasepna khawng gengen lo napi in ah. Gen se lo. Hih ci om hi den na pen, a hiang a ka tuntunna pen, amau i nasepna pen e, na tam khia lua maw. Na tam khia lua in a munmun ah na sem uh. In tua zong thupi sa ing, tua ciangin a, bang a na cih, Myanmar Mission Church a kipan, tua ciangin a Portland khong a kipan mah de. Tun ZCA te. ZCA te maw tun. Ina. Hong panpih bel kibehlap lap ei maw. Kibehlap lap, a mun a mual a, a min lawh khak lo tampi a mun. Ka lawh khak lo mimal innkuan a. Hong pan a zong uh tampi tak. Lam khat panin a, ei mi sung bang ahih leh, a sem taktak ten pen gen hun ding na nei man lo uh. Nei man lo. Na semsem uh ci ni maw, a sung tawng ah na sem uh in a. Thupi sa mahmah, hih teng panin zong, shadow lam pan ahi lo in a, kei mimal mahmah panin zong shadow i hong gen a tungtawn na nasep hoihte uh mah de, ZCA te, Zomi Innkuan Singapore te, tua ciangin a Portland Myanmar Mission Church te a kipan mah de. Tuamtuam mah de. Samaritan Mission te zong maw. Tua hong cih teng khempeuh zong kei mimal mahmah in zong lungdam hong ko ing maw. Hih na nasep pen uh pen bang hiam cih leh, mi i pampaih taktak, Jesu i lungtang mah de. Mi kei pen, bang ci ding hia, a na khatte a huh a panpih ding a hong pai hi lo mah de. Mi nawlkhin, mi pampaih teng pen a phong ding mah de, a cing lo teng a cingsak ding a hong pai hi ing a cih mah bangin a, tua nasep pen a sem kha na hih man un a, hampha zong sa mahmah ing maw. Tua ciang i mipite tangin zong lungdam hong ko phapha ing in a, mailam ah hih nasep hoih pen i zop toh zel a, i kalsuan zel ding zong thupi sa ing maw. Ina tua zong gen phapha ing. Tua leh ina i gen pen kipampaihna sung lian ah, bang ci ding hia, Kawlte na lekhana ci mah de. Bang dan action lam teng tawh hong kipampaih hiam maw, hong kinawlkhinna koici in hong lak uh hiam maw. Genteh ding a i cih pak e, pawi khawng va pai ina mah de. Mipi lakah hong hopih dan uh. Ciang a ding a ci en va let nuk ina amau hong khut let nuam lo uh. Ciang kan pai mah de. Hih hong nawlkhinna, hong lahna uh action te khawng bang lam teng khawng bang ahi tam? A diakin a, mah kei amau tawh kithuahthuah ka hih mana bang ci dia, a lungno khawng thu i tel loh man zong hi in cin maw, lai sim loh mana kinosiatna khawng tawh natna kilawh ding khawng sa. An nek khopna tawh kilawh ding khawng sa ina, innkuan na leng an hoih taka kipia lo maw. A kei na leng zong kinosiat ngam lo liang na ten. Ci a dong ina, laikhak na leng, no pawlpi a hun kong zang thei ding uh hiam, thu kong gen hiam ci a lai ka piak na leng pen, a lai tung na natna om ding bang sa, lai zong na en lo liang na om hiam mate. Ci bang khawng hi na, ei bel, ei Tedim kampau sungah, Zomi kampau sungah bel mi tua dan liang ina, hong deidan valval om lo hangin tawmta ciamnuih tawh hong thuah zel bel kiom lai veve mate tua. Tua bel amau bang ci dia hi, sek bebek tawh natna a kingah sa in, tua bebek tawh ngen neu. Bangmah mu lo in ciamnuih ta khawng tawh hong thuah in ei zong la bang ci dia, i thanemna zong om inte mu. In kideidanna pen an nek khopna khawngah tuate hi e, tuate hi e ci zongin hong gen het lo hong et da mu. A lui tuni dong kilaklak lai mai zong. Lekhana bel tuni dong om om lai. Tua in a phutkhak tuate pawl pen tam sa ing. Ate diakin ko forum cina kimuh tuah ngeingai na gathering mah kithapiak tuahna khawng nei in. Tua takte sihna manna khawng a tuah ciangin singlamteh khawng ka piak uh, hankuang khawng ka piak uh zong om maw. Zan an khawng kisam amau kisap dandan hi na. Ka lawmte ka piak om tua mun ciang tuate hi e, tuate hi e a cih ding ut lo in kei bang mi tampi tang thei ciang khat veve a nung a tu khinkhian. A yang ka itna ka ngaihna tawh pai tantan. Delh tantan ina amau hong phawk ci ni. Hong nusiat mau a ci ding. Hong nusiat mau a, hong Kawlte pau lang tantahna ci ding maw. Hong lunggulhna uh om ahih cianga ka pai lo a om thei lo. Kei ka pai kei lo haksim. Nusim ci dan amau taihuai pen ina ei ngen neu khin ta e. Hanga a zi a ta ina ai kei leh a innkuanpihten deidanna nan thuak khak ding ka lau mana zong khat veve pawlkhatte. A kitelsiam lo, taihuai telsiam lote bang ngal ngam lo lianga a sum le pai huh ding teng khempeuh lawmte huhsak hian. Ci khawng hin kei pen mi banga Minthang veva ka hih loh hanga bangci dah khat veivei HIV lamah ka sep zawh sawt tai ciamin Sia Tual Do paite a lawmte hinteh cih khawngah zong hong muh khelh ding. Kei hanga amau kideidan behna khawng i thuah khak ding na leng maw. Ka lau hun om. Ka tak ciangin ah hih vai te cian mau ci koih lel, innkuanpih ten koih lel in tawh advocacy ci va gensak. Ka tak te poising Muslim sung kha zong ka gensak kul. Hindi sungah zong ka gensak kul. I sanggam Buddhate sungah zong ka gensak kul le kisap bangmah. Amau dan tai ciang cin maw, amau hong lunggulh ciang ka va gensak tungtawn a. A nungta ci mai leng lungdamna aw hong kideidan mahmah hangin ah hong lungdamna aw bel tampi tak ka zakte tha hong ngahsak e. In deidanna bel dena ci mah bangin i leitung bup limlim in ah tuni dong kinasi taka kideidan a cia kei zong kideidanna lianpi hi sem kha cia deidan thuak ci ta thuak ta se le Topan i deidante tungtawn in ah tha hong ngahsak semsem. Zong cidamna zong guan toto ci ni. Lekhana bel ahi leh leitung bup a kinak deidan pha mahmah lai ta kei zong kideidan pha mahmah lai. Na takte deidan na tungtawn kideidante nasia takin ah ka panpih nopna tha hong suak semsem. A dangah zong kideidan lo. HIV ciangah kideidan sese. TB ciangah kideidan lo. A ngetphia ciangah kideidan lo. Mataw. HIV lam ciangah kideidan sese ciangah deidanna nak thuak pha mahmah. Ni mai ung. Tua hangin zong fund pen kingah zuazua lo e. NGO a NGO khawng ten fund a dinga bangci dia a nak ding bek a fund ding bek ngaihsun in kihuh nading pen tawm mahmah e. Bang hang bangci dan kimu hiam cih leh Global Fund khawng, 3D khawng a nauhsuh mangte a sem ni om tuan lo. Pasian hong piak lungtang tawh pongmanin Topan hong semsemsak in mi tampi tak nungta in tuna ka kithuahpih tampi tak ten midangte a huh kikkik pen gen zawh loh ci ni tam mahmah ta. Mun khempeuh ah zong ci ngam khang. Falam ah zong om, Khalkha ah zong, Tawngpai na leng ah zong om. Mate. Ena Miaupai teng. A diakin Miaupai a tampi tak om. In Kali Valley ah. Hi lo hangin ah, sanggam Muslim te kiangah pai leng, oh, tua lai a. Hindi te kiangah tua lai. Oh, Buddha te kiangah pai. Phungyi te tong kithuah leng tua. Mate a gen ding a na om toto. In sem. Kideidan kei le ong a taihuai a, a phukha, a innkuanpihte, a taihuai tena deidanna na thuak kei le kei phawk kha het lo ding ahi teh. Tua lai munah kideidan ta se le, sep tantan maninah, a nungta tampi takte hanginah kideidan pipi nung kiphawk veve. Tua, bangci dia, gilvan ai kei. Piti khat bel om maw? Lungkim mahna, lungkim mahmahna maw? Ok. Lungdam ei tua le, denga cih kideidannate, a mun a mual ah denga cihna kipan. A diakin ah, ya nong gen khat bang ahi leh. Jesu in ah miphakte pen, aman a na kihna hi zenzen leh, tuate kiangah, tuate damna ngah lo ding e. Hi ven, hi ven. Ina, aman na tampi tak na sem ci. Ina, tua sung tawntung ina. Ok, lak lak tam. Tua lam hong ding in tam. Tua lam hong ding maw? Oh. Ok, ok. Ina, tua sungah kei denga nong gen ka thangah khat le thupi ka sak le mailam ah bang, zong lamdang ka sak pen denga na cih dan a biakinn sung khong a mate. Hun zang ding i cih cianga amau na leng in denga cihna. I kiletnukna leng tawh mate. I kiletnukna, i kipaupihna, i kithuahna, ankuang i zatkhopna mate. Sikeu i zatkhopna, a tawmtawmte a kipan pen a kilawh ding bekbek le a thu limlim a HIV natna nei cin za peuh le pen a hopih nuam ngiat lo a kipan mate. Tua dan teng pen a diakin ah tua next question ah kei kong dot nop pen. Tua dan om khin cin hi maw, tua dan om khin e, om khin an muh khin ta. Tua le hi HIV pen bang ciang a kei bang hi le kei knowledge ka zak le ka simkhak thute hi le hi pen hoihtakin ah zatangte pongman le le mate. Ma kum 80 kum 90 mah a khang cingah mah a nuntakna pen leitung a nuntak man hong ta ding. Kentehna in ah en i muh het lo hangin ah mihing khat in ah min En a min i theih loh natna pen a kipua ciat ahi ve. A kipua ciat hi na, a anga tuate pen tua tawh i sih loh nadinga pen i an mede i an nekte, i zatang nekte hanga kidam hi na. I khangcin non mah a kisi. I khangcin cianga mah a kisi. Ahi mah banga HIV natna neite zong kei bang ka, tua ka simna tungtawn le tua ciang ka etna tungtawn ah a pualam ka muhte bang hi leh kum 70, kum 80 mah nungta uh e. Zong dam mahmah uh. A hing ina amah pen HIV natna nei hi mahmah uh. TB natna neite zong a sih donga natna nei mah e. A dam siang thei lo. Ina hi tenga nunga India ka zin lai ina ei mite Doctor Kham San Pau maw. Doctor Pau amah pen a cancer a hi le hi physical lam tawh datkin lam pen amah na sep ai ve, amah a lian pen hi na. Aizawl ah cancer tawh pia hi na. Amah na ci pen hi cancer natna pen a cancer natna nei bek ina a taih khaih le cin hi maw, amah bek in a do le dam ngei lo hi ci. Zatui tawh pen 50 bek a dam hi ci. A kim a pam a mah le a mel theihte, a innkuanpihte, a kim a pam a a pawlpite, a lawm a gualte na hoihtak a hopihna uh, a kinbawlna uh, mi bangma a hopihna uh, mede natna nei dan a hopih lohna uh, mede seipih siam lohna uh. Lungsim lam pen 50 bang kisai hi manin ah hi cancer natna dam nading in ah pen a zatui bek hi lo hi. Innkuanpih a mel theih a lawm gualte mahmah in zong a dopih kei uh le dam lo hi. Bang hiam cih leh natna nei a theih ni in ah a innkuanpihte na neu muh ding mede, amah zong kisuang ding, amah le amah lungneu peuhmah le pen khat zong nungta lo hi ci a. A hiang in ah amah le amah zong kizo ding, a veng a pam a innkuanpihte na hoihtak na hopih le pen a khangcing nung mah a lung a bang a le a zung bel a bei hi kei. A hiang in ah kum 80, kum 90 dong pen mi khang, mi cidam a cihte zah man mah cidam hi ci a. Ina tua tungtawn in ah tua le kim le pam ah vaksuk vaktona ah pawite ah kithuahnate ah hi HIV tawh kisai in ah khutlet tawh a kipan mede a tawmtawm in ah kilawh thei mah maw, a kei le bang ciang in ah a lauhuai i cihcih banah i cihcih na tungtawn in ci ni maw. Kilawh ding khawng pen a lauhuai lo zia ci ni, ken nong tampi tak thei khin ci ni. Ina nang mahmah nong gen le cin tua kha zong lunggulh ing e. Khutlet tawh an nekna tawh i zong, tutkhopna tawh i zong in ah, nasep khopna tawh i zong in ah kilawh kilkel lo. Gentehna in ah ama i liamna khat sisan pen ei liamna va thun tantan ding, hih buang kei leh va guang tantan kia ci lawh, kilawh nading peuhmah om lo. A takte sisan kihopna mah tawh. A takte nu tung pan ta in zong ngah thei. A pasal tung panin ah a zi in ngah thei. A zi tung panin ah a pasal in ngah thei. In tua hin tuhunte kidop nading pen om lo zen. In tua pen tawh kilawh theih nading bek om a, hih kinohsiatna, an nekna cih peuhmah, tutkhopna, nasep khopna, khulna leng zong nak lauhuai lo lua. Bangmah ci kilkel lo. Liam viavua a meima khawng nen tua lai-ah va thun tantan ding i kei lem mah tawh i sisan pen kilawh nading pen om kilkel lo in, tua i taka si hun lo pia i sih pen tun zatang pen leitung bup in ah piak zawh nading a hanciam tantan a om, tua pongman a ne peuh leh, tena na cih mah banga a virus pen a om tawntung hangin ah tua in na sem nawn lo. Pongman a lepat le lai cianga nu le pa, a nu a pa in ah zatang pongman ne leh prevention of mother to child transmission cin a tate na lengin ngah nawn loin, naupai lai-a nek, a suah khitte a nek cih mate tua teng hi peuh leh hoih cih taka hoih lo. In pongman zatang nek a thupi cia. A tak ciangin a taihuai in ah, ena na cih mah bangin ah koi pan ngah na hiam cia dot sangin koi ci huh ding ka hiam. Mate tua pen kitel siam lo in ah a ngahna va zongzong mawk. Koi ci huh ding cih lampi zonsak lo. Tua nga innkuan sungah nu sung, nupa kikal ahi zongin innkuan sungah si hun lo pia seihpi si, lungsimna a si tampi tak om. Counseling ka piak pen tun 2000 val bang pha ta ding maw. Tua sung pan ka phutkhak pen innkuanpih den a ci bang innkuanpihte i thapiak zawh, a taihuaite i thapiak zawh le hih ko i kithuahpihpih zaw deuhte pen nakpi takah hoih zaw i cia, tua i cia sum le pai bang nei hin hi leng Tedim ah gungal ah thum omna, nga omna, Kimumu in tha pia zo leng tampi tak nungta zo lai ding. Mah zatang a neknek pongmawk hanga seih phisi a taiwan na tel siam kei leh. Lungkiatna tawh an ne zo nawn lo. Ihmut cim nawn lo ei cianga an ne zo lo kik leuleu. Ei cia zatang ina bangci dia a sep zah ding na sem nawn lo. Tua in khat veivei kiseih piatsak uh ina a pa ma zu le sa khawng tan a behlap kha uh maw. Tua hanga khat veivei nunta ding tan a nungta lo tampi tak om in a taiwan ina biakna lam pan pastor-te upaten i pawlpi mite telsiam mahmah ding. Koi pan ngah cih sangin, deidan sangin, Topa Pasian nasem i hih leh i pawlpi mite kha lam cinate damsak nading, taksa bel ahih leh lampi om ta, lungsim pen counseling, pastor khat ahih nak leh pastoral theology khawng a khen support kha om mawk lel ahih teh maw. Tua pen huhhuai mahmah, pastor-te tavuan hi. Deidan ding sangin huhhuai tua lo diam cih khawng khat veivei ka hawmsawhna lam hi lo maw. In khat veivei pawlpi khawng ka pai teh siate khawng in thusim lo mawk e, zakdan pen huh ding lam sangin a mawhsakna lam peuh tuate tuai lo peuh ci mawk. Tua sang koi ci uh cih mate. Upate sang siate in tel masa en la, tuate upate in a Lai Siangtho sungah mi cimawh mi gentheite huh dinga upa sem ahih teh mate. A kisamte a sem ding ahih teh tua sem level mi tampi tak nungta zo lai ding in cin um in. Tua lo biakna dangte bata i lam a gen leng Muslim ho dah te hi ta leh, Hindi te hi ta leh, amau zong tua dan kihuhna lampi mah na zong in huh tantan in Kawlgam biakna pawngsung na lengah zong gengen mai kei ve, kei ban cin mai kum 20 val ka sepna tungtawnah ka gen ding ka sak ding tam ai cia ken. Muslim te tawh ka tutkhopna gen lo. Buddha phungite tawh ka tutkhopna gengen lo. Hindi te tawh a makaipite tawh kimuhna gengen lo. Hong ci leh lai sim nuam zaw deuh e. A sim lo nuam ai cia gen huai tampi ta om la. Tua cia ken Kawlgam bup level a zong a kisap leh tua bang mina cin Muslim, Hindi, Buddha, Christian kipawlna khawng a zong a tui zong ka phutkhak thu teng gen thei zel ing. Cih bang dan hi na kideidanna hang ina si hun lopi a si tampi ta om in, zatang pen pongman ne peuh leh tun ken gamdangte tua itna ngaihna le na tong kihuh Myanmar Mission Church khawng pan ahi zongin, Portland khawng pan ahi zongin, mimal pan ahi zongin, tun ZCA te khawng a kipan hong huhte tungtawnah RC pen tatsat lo a kipelh kha leh a lungkia ding lau. Mate, i sia tual lo pen a ku ta kei hong cih khak ding a lungkia ding lau kei ve. Ka cia ken ina pen RC omna cih leh om ai. Tun zato a zong a om nading a pongman a kisamte, mataw a zi pawm khal si ka lawmte, volunteer a zato a sem, Pasian hehpihna tawh om mate tuate amau kisam ei. Huh tuak mai a cih leh amah a na huh ding a ready sa a om. Lanseih kisam palpal ang tung zo pak lo lam kal a awk. Ai kei inn pan a kong pai hun na ta zatang ka tho hun lo pai mah ta. Hong pai zo lo a cih leh kei hong contact man kei leh amah na contact a hong pai zawh teitei a hun man a zatang a thoh ding, pongman zatang a nek ding. Ahi hang tu tadih pen gal hangin a hun khat lai-a teng khat tawh ka sep zawh pen tun 10 ka sep zawh pen tun khat zong gina taka sem zo nawn lo. Tua teng tawh ka na sep ding pen hong kihuh ziahziah leh panpihna om ziahziah leh bel vei lamah ngah tak lamah piak hi den kei ei ciangah kicing zo ngei lo e. In ena ka cih mah bangin ah a kisamte kihuh zo het lo. A kisam mahmahte bel kihuh zo ci ni maw. Tua zong tampi hi lo in tun zato lum om leh siatna bekbek pen tampi hong tung ta maw. Khat veivei ka kam sin, hia lai sian thei ding koi lai a mawkna ngah theih nading, hia lai ah kingah theih nading cih khawng a contact in mataw sihawmte a kipanin a tua dan a in kideidan na hangin ah a taihuai pan a hong kihuh hong kipanpihna pen na tawm luai ciang a, a bangci dia natna nei hong bangci dia hong tam ci ni. Ai kei leh khuhkhana kiam baih mate tuate hangin ah lunghimawhna tampi tak om in. Na ci man pongman zatang a nek zawh nading, pongman a kip matai huai in ah, a kihuh zawh nading, tha a kipiak theih nading. Tuate amau mahmah a min phuan hen lai le amau khe tawh hun khat lai-ah a lumlum a pusuak ngam lo khat pen amau mahmah a min phuan hen la, muhna hong tangzai le pen amau khe tawh amau a kisap sem thei. Tuna innkuanpihte a dinga na sem kik thei ta. Tua khong pen ka muh teh, dena ka ci mah banga gilvah lo napi in ka lungkim ci taka Pasian nasepna ka lungkim mah. In tua lam pen kideidanna sunga na pusuak ngam kilkel lo in ah, khatvei ka sep cil lai bang pen thopuan sungah innkuanpihte in kong kala ci mai, mi hopih ding na lau ci ni. Padel tua zong pen setbing ging ziahziah, hon zong tum kul kilkel lo, setbing tawh ka pai gamlapi maw, nai 2 bang kisik. Ka paina tua omna ka cih leh innkuanpihte in om kei ci maw. Ahi hangah a man ka aw za, tua siapa aw hi. Ci lian a lung tantai aw sawt lo ta hi ding ahi. Ka aw thei hi aw. Te lut kong teng honsak, thopuan teng lak khiatsak mang in ah, hoih taka puan teng laihsak mate ko. In tua ka hih khawng pen Pasian hehpihna tawh nungta lo zen. Tua ciang a tai huai in zatang bekbek a kisam hi lo in, zatang pen pongman a me lungsim thapiak kisap dan tampi tak om. Tua pen letui in ah, Singapore Zomi Innkuan ka pai lai-a, lungdam ko a ka pa va pai lai-a, ka mangngilh thei lo. Lungdam ko takpi tun lo mawk kai ve. Tun zo lo. In Dr. Hau Cin amah thu thei mai ma lai sungah i sia tua lo mi thapiak, amah na leng thapiak huai hong ci mate. In kei kisapna tampi tak thang guan na pian kha ve tuni dong thanem thei maw. Tua in kideidanna hang mate, i sanggam tampi takte kideidanna hang tuni dong sisi lai hi. Cih pen ka mut, ka zak tam luai maw. Cihmawh luat mana khat veve phone na leng hong set zo lo. A nai ding uh zongin hong set theih nading phone gut second hand khong mah zongin va pia mate ahi na. A lam a zatang nek hun ding nai 8, nitang nai 8, zingsang nai 8 ci zongin a nek hun hun mah tawh a phawk nading pongman nek theih nading mate tua na leng phone nei lote na leng gut second hand zonsak a ka piak hun om maw. Cih bangin phone sum na leng tam thun lo, 1000 khawng ka thun a ngaupi thei ci khawng a min a kideidan luat manin amau le khe na ding zo lo, na na sem zo lo. Tua pen tampi tak pen om tuni dong om mahmah lai mate tua. Tua bel kei mahmah kurain ka muh khak, ka zak khak, ka theih khak le ka kithuahpihte tung panin ah, ka phut khak pen tam mahmah lai. Ok. Lungdam ei le sia. Tua le hih tua nong genna tungtawn kei tampi tak a theih behna le tampi tak knowledge tampi ngah ing in ah lungdam mahmah in ah. Tua le tulaitak lian bangin ah Kawlpi ne sungah ci ni maw, nang i tua nang i charity, nang i foundation nuai ah ci ni maw. Member bangin ah le member bangzah keng bang om tam maw tulaitak lian in ah? Member bel hei le gen ngam lo ci ni. Kum 2014 khawng ah, a tul bang pha ding hi ci bang bel kei, ei mite pen, ei mite kei le Taiwan ah sihkuan ciang bek a tato kitung. Kitung in ah tua ban kithei pan. Kithei pan. Ci khawng. A tak cia hong nusia tam e. Tua in a Taiwan le awareness ci le a min phun tampi te kisapna maw. Tua hin tua khawng a media te nong dong e. A tul bang pha ding hi ka cih pen ki-um lo hi ve, Taiwan te. A sem lo ten um lo. Kei ka phut khak tam, ka kihopih tam. Maw taw, hong sihzan tampi ta, Taiwan tampi ta ham mai ciangin. Tul val bang huh zo leng, panpih zo leng, a tul bang pha ding hi ci ngeu kai ve. Tua pen ki-um lo hi ve. Hi ta se leh tun nak man lua kisa, val se ta val in ah. Ne sawn ne phia pan hi ta leh, ne Kawlpi ne pan hi ta leh, pongman a kitho pen gen nop lo. Gen nuam ta kei leng gen loh phamawh. A 3000 bang pha ding hi ci maw. Ka te dena nong dot member ci ken pen. Nena ci mah banga nam nih a paisak kai ve. Kei kithuahpih vauvau. Sih cianga delh loh phamawh teitei om. Huh loh phamawh teitei om. Nopna dana i zato a lup ciang ei zongin siop ding kisamte zong oxygen kisam ci zong ko a dawldawl a nei maw. A hia tua Huhna panpihnate a tuam a paisak. Huh loh phamawh a ka delh pah vanvan om maw. Member ta kei leh. Ei member te bel amau sum na kha ciang amau thu nei pah. Amau le amau kikumsak lele. Tua pen self help group tua kuku mate amau le amau khe tawh ding. Amau a ding hi nawn lo. Midangte a ding a mapang thei ta. Kei om ta kei leng amau le pat pat thei pen. Kei bek ka kam bek si he cia ta tua la maw. In tuate pawl a ding in a, kum khat a ding a 5000 bang member fee ka kau om. Tuate bel amau tua tu sum omna lungsim om a cih dan a amau tua tunga kihuhna kipanpihna power mate amau le amau kei mi hui nawn keng, ken mi huh thei ta ing. A khe a ding thei ding mate. Tua ciang pen Pasian hehpihna tawh a za kim bel. Hih take es banga member kician sak ve maw, member kician. Kei om ta kei leng amau khe tawh a ding lian thei ding le mi huh thei lelek ding amau meeting self help group a tu thei lian ding maw. Tua bel a za kim. Tua bel amau le amau vaihawm thei lianlian. Pasian hehpihna le volunteer kipumpiak ngiat a kipek thei ding bel. National Napier ka vih zawh lo hang ka ni tai wei ah ka kizoppih pen ahi hang ka lampi haksa maw. A mawtaw khawng la kinei zuazua lo in tun forum khawng nei in a kimuh tuahna khawng nei in a sam tawntung zo leng. Le pan ciau na lai a Tamu, Khampat nei a te ai zongin i kan go nesat khawng a tu tadih bang pen lam haksa lo ta. Tua ciangah mi khempeuh kikaituah zo hi leh a tul bang pen member bel nak neih lo ding. Hong contact bekbek mah tawh kei tawh kizom bekbek pen a tul bang bel pha. Ahi hang ka mel zong hong mu ngam lo. Kei hong kithei leh tua kisak kha leh cih khawng ahi zongin ah nei lel kisam lo lo khawng zong om lel maw. Tua hin kisam palpal a huh theih ding pen ka kizoppih. Number 1 a ka huh pawlkhat om, number 2 a ka huh deidan hi lo maw. Kisam mahmah. Cih leh den a kipumpiak ngiat bang le bang le kideidan ta se le phamawh sa nawn lo. Tu phiupheu sem phiupheu lel midangte huh zo ci volunteer kipumpiak mate tua. Ci bel a za kim tawh pongman in lepat ing. Tua lo pen inn ah dam lo veve a nei theih citak a lang thei member lang lut zo lo. Tua bel a tul kim tawh mah tawh kinai taka ci ni lamsau ka piak lo phamawh. Ka tho lum le ka huh lo phamawh. Ka takte RC kisam le ka piak lo phamawh. Cite pawl ai a tawntung a kipia zo lo maw. A tawntung a kha thum a khat vei khawng ka piak zawh leh tua mau zatang tho hun ciang cih khawng in tua member te ahi lian lo, active member ahi lian lo. Member a tul kim bel pongman a maw. Kum khat a ka huh zawh lo na leng om lai maw. Huh ding kisam mahmah napi in ni lai a kisam lo mahmah ka huh khak zong om mate tuate pawl pen. Ken zato bel kitungtung sam lo. Ena OY ci ni maw. Sung pai vatvat a ci khawng, bang ci dia skin vun lam tawh kisai zong ina, bang ci dia cisa khawng i zong maw, TB khawng tawh ana neih ve. Tua khawng bel zato luppih loh phamawh mate tuate pawl. I zoppih hamtang bel ya ka ni men ken pekpek zong. Kan go a tak ciang ina ka liuah na leng om maw. Ci bang tu tadih bang pen. Hi Kaliwa lam, hi ta le hi a lai a, gamla mahmah. Pen Lebu lam pekpek khong pan a, galvai a ciah thei nawn lo. Hi lai a ken ka kampi bek si, antangpi khat pi nih khong, ka piak le na sia lo ta. A kisa hi mai, ka uh za ding pen, ka vun ngoi pen. Hong kihuh napi in kicing to zong hi lo ai ciang. Tua mun panin ah ka phut kha kizopna tul kim pen pongman ciang. Huh ding hi leng, 2000, 3000 na leng. Huh ding hi om. Om. Ahi hang a. Kiban zo nawn lo. Kiban zo lo. Tedim a kisam khempeuh zong huh khin zo lo. Kisam mahmah te. Tonzang a te zong kisam mahmah te. A takte hi Khampat khawng a te a kisam mahmah te. Gangaw a kisam mahmah. A kisam om in, a kisam mahmah. Ci om mawk in a. A te huh loh phamawh om. Neih man hi lo khat veivei. Setbing ka neih na leng zuak. Tua tawh la. Lansih siga ka paisak hun om. Ahi hang nungta lo zen ahih ciang a. Ka lungkim peuhmah lo. Min hi NGO le INGO le CSO local NGO cih khong kuaman khen loin a tuate tawh leitung bup a te tawh mehmeh a ang hawmthawh takteh khatvei tua bel khatvei phukha maw. Tua bel local a keimah mang local mahmah lel mate. Tual suak charity sak a sung pana piang maw. Tua hi in ka phak tantan, ka phak tantan in cycle khawng tawh liailiai in cycle zong puah lo. Mi nong mu leh sia na cycle puah un sa nai lo mawng cin paipai sam mate. Ci bang teng tawh in ka phak tantan tawh bel tul kim pen pongmana kitom hi ci mate. Ka lam bel zang lo nai lo. Zang hi leh bel sia ko kiang pai lo ding maw. I forum tui sung puai maw. Kimuh tua gathering mate tua. Ko kiang ang pai leh te uttak ngei sia. Khatvei khong ka pawlpi ang gensak leh te uttak ngei. Ai ki leh ka taivuai ang gensak leh uttak ngei. A ci pen nak tam lua tuni dong. Tuma kum 10 lai a planning ka soihna leng ka sep zawh nai lo om la. Ang ke lampi haksa lua. A lam sap ding na leng uh a veivei tua sanga ci i den kei mawk e. I sam i sak zawk tampi tam in mi tampi tak tenah hehpuai hong sa a a om tampi takte sang khat uh ka zi ka ta ton man lo lianga ka pai khiat hun tam thei in tua bel ka zi ka ta bel hehpuai hei maw. A hangin tuate sangin a midang huh zo zo a midang kisamte ka va delh khiat a mi tampi tak hong nuntak a hong lungdam a bangci dia hong lunggulh a ka delh khak theih nading Topan hun pha hong pia lai. Tua bel ka lungdam ei. Hi deidan kipampaihnate kawmkal panin a diakin bel tul kim. Ai a ni khat a kei om ta kei leng amau khe tawh ding thei a, kei makaihna tungtawn sep theih bangbang. Sem ma le ma meeting tong phiat lianlian a huh thei ding pen tena a za kim bang om ci bang dan hi. Mi bel tua a phai ci bel kong gen gen khuan om kei mah. Okay, okay. Ya, hi lo ding, hi lo ding. Ya. Okay, lungdam ei tua ciang nong gen zong tampi tak nasepnate tampi tak mukha hang in a kisam mahmah a kisamte sangin ah leitungah pen i nuntak sungah pen kicingciam ngei lo maw. Mihing zong kicingciam ngei lo. Lungsim dam, lungsim zong dam tawntung ci om thei lo. Taksa zong dam tawntung ci om thei lo. Tua tengah dingah nong genna tungtawn in ah a phamawh mah ne. Huh lo a phamawh, panpih lo a phamawh te pen panpih kha, sem kha i manin ah angtang mahmah hang maw, angtang mahmah hang in ah. Tua sungah ka theih nop lai khat ah pen leh kong dot nop khat ah pen bang hiam cih leh tun kum 22 nasepna sungah maw, nasep khit ciangin ah tua nasepna tungtawn in ah haksatna na tuaknate le lawhcinna na tuakna mah le lungkimna na tuaknate tungtawn in ah ento ding hi leh tun 2025 hong tung ta, kum 22 hong cing ta. Hih khit ah maw, hih sangin ah a sum a pai ah senpi zaw hi leh mare, a sum a pai ah lem zaw hi hen la, a thu a la ah hong lem zaw hen la, i vanzat mare, tuamtuam ah hong nop zaw hi leh bangtan bang kisem thei lai ding mare. Ding a na cih dan ah i neih tawmtawm tawh mare, hih tawmtawm tawh a kisem tawh in hih ciang tung ta ci o. A hangin ah hih sangin ah panpihna i ngah kha in mare, panpihna le thupina zong, thupisakna zong ngah kha in ah hih sangin a senpi zaw hi leh maw i sum le pai a kipan tua a senpi zaw hi peuhmah leh bangtan kisem, bangtan sem nuam lai na hiam maw, nang i na veina le kei ka veina tua nong dotna tungtawn in ah nu HIV hanga nu le pa a om nawn lo. A pu kiang, a panote kiang, nunote kiang ci om kawikawite maw. Tuate adingin ah pattahna maw. Tua shelter dan khat ahi zongin khonphiwi mate khantohna, nipinia skill mah tawh nuntak khuazon theih nading, khuasak theih nading, amau le amau khe tawh a din theih nading. Tun ka kithuahpihpih huhna panpihna ka piak zawh vaivai lo hang ka thapiakte sung panin buai ngah khawng thum le li bang om ta maw. In tua bangin ah a dangte zong nu le pa om nawn lo, a tawsawn ding om nawn mahmah lo. Mawk ahih ciang amau pen street bangci le lampi ah a pai tawh kibang ta uh e maw. Tuate kaihtuah nadingin ah bangci le workshop pongman a neih theih nading ahi zongin skill training pongman ka piak theih nadingin ah bel shelter kician khat bel lunggulh ngeungau ing. A nihna ah amau le amau a din toh theih nadingin ah Amau le amau a khe tawh ding a maw tawh midangte a huh kik zawh theih nadingin skill bek hi lo in a hih bang network tampi takte tungtawn in amau le amau zong tawm thei a, amau le amau ding tawm thei a, midangte nu le pa om nawn lo cih lungsim hi nawn lo mata. Midang a kisam nu le pa om nawn lote HIV hang hi zongin a pamte na leng a huh theih zo lai dingin a tua khatvei phonpi a sang zong ci zo keng e. Center khat maw tua ka lungul ngeungau ing. Tua takte tu laitakin a National Fair om tawntung dena ka 3000 val bang pha ding hi ka cih mah bangin a hong pai zo hethet lo. Tato hong zuan zo het lo, hong zuan sunsun le zong ciah pak thei nawn lo. Cimawh a om tuate a dingin a om pak nading mate shelter tawlngakna pak nading Lai Siangtho sunga Good Samaritan nasep lai-a a kisam teng kong pia ding hi cia a omna pakna mate tua dan in dan mate tua pen khatvei nei zo demdam leng mi tampi tak kha khat in a sawm bang om zen ding mate huh ding panpih ding leng la do ding ai kel an nek ding kisam a amau le amau van tawm pak zan khat zan i om pak nading ci shelter zong kinaksap ci ta kisam in. A takte dena cih mah bangin lampi sau luai cianga ka communication a phone bek hi lo. Mawtaw khawng bang khawng kinei zo lai hi le pen tua National Fair pana hong lunggulte kiangah pai kawikawi in a pai ka dam lote mate ci ni a ka volunteer te ci ni amau pai nading ka khete uh bel tua sang zang zo lai leh a zan nading bel mawtaw carrier khat bel ka kisap mahmah na pen ka lunggulh zawh sawt in tun zong Laizom pawlpi USA tenah huhna teng 50 val bang hong pia khin zo e. Hi ta se leh tunte i mawtawte khan citaka khang maw? Leizo mahmah nai lo in deih mahmah in leizo nai lo cih bangah ki om mawk ina. Tua Senpi lai le bel National Fair hong pai ta peuh ve ua hong mu ta peuh ve ua cia hong lunggulh mah tua tuate a ding na lianpi kisem zo lai ding. Tua le amau mun a zong midang na huh phei zo lai ding. Cih ka ngaihsut takte lunggulh ngaungau ing maw mawtaw khawng lunggulh ing. A tak ciangin a dena cih mah bangin hi network a tuamtuam leitung bup a network tuamtuamte nong theihpih in a dam lo tampi takten hun khat lai-ah siakham pek za ngei di ve te maw? Tongsan a takte Today si in amah pen na khat lo maw? Siakham pek pen Norway am tam maw? Tua lai khong a Tongsan a media sunga Tongsan a ana mukha National Fair pan sia tual lote vakvak zo lai hi. A cih bek a lungdam na om a lungdam hong ko om mate. Ci khong ka ngaihsutte media i thupitna ka musana. Tun zong gam khatna gam nihna gam thumna dongah ka kizoppih tampi ta om. Cinin a NGO lam hi lo maw? Dam lo vai a ka kizoppih. Cileng a mimal tawh ai kei le hi kipawlna tuamtuam tawh hi amau pen tua sem ngiat hi lo. Napi na tua na nasepna thupi sai cianga hong kizoppih tangtang uh. Kizoppih hi ta leh ka friend te. Ci se leng maw? Facebook pana friend te. Ka friend te ci hi Facebook a friend ta leh dam lo ka dam lo friend te omna munmunah hi ta leh kei phawk khak lo dam lote na lengin hi PLSA gospel ci a za khak a Tongsan tung pan a za khak Today CN pan a za khak bek khawng na lenga ana dam lawh te tung panin ah thu ka zak takte media hi ta leh network a thupitna ka tel semsem a ka phawk semsem a tun zong a taihuai network nei peuhpeuh ahi zongin maw tawh concept pen na gen leh mi tampi takin kideidanna kiamin kideidanna kiam bek tham loin kihuh kipanpihna picing semsem in nuntakna tampi tak bangci dia kisangkhan semsem ding cih pen ka lunggulh mahmah khat hi. Le tua hangin zong mi tampi tak nungta zo lai cu lametna tampi tak nei lai. Gam khatna gam nihna gam thumna dongah ci ni. Ana lungleng khinkhian Ang kipam pai khin khian. Amah le mah ci ni. Damdawi phut khat a i lei na leng kidei dan kha. Tua in tuate suahtak nadingin a media tampi takte no kidei dan na a kiam nading, kihuh kipanpihna picin sem nading. Khristian khin ta kei zongin biakna khempeuh a thu umte ci ni, a uk peuhpeuh ci ni. A diakin ei Khristiante na midang i lungkiatsak sangin a i thapiak ding, a kisamte i huh nading mate tua mahmah. Bang ci dia, a picin semsem nadingin media pan khah theite hong khah hen la, kidei dan na lamin hong khah loin i huh kipanpihna lam a picin a ning khah thei level lunggulh ngaungau ing ei. Ok. Thupi ei tua teng pen. Ina ken tampi tak na khat ing ina, hi tengah ken hong gen teng, ken hong gen teng lian pen. Kei bang thupi ka sak pen tua ken hong khat vei hong remind, hong na khat kik leng maw, repeat kik leng ina. Nu le pa nei lo, nei nawn lo ci ni maw, nu le pa om nawn lo naupangte bang kepna campus ai kei leh. A diak a bang campus khat om thei lel em maw. Bang ci amau a tua mah hi vet ding, lungsim kibang vet ding. Ina kei hong mailam ah ka lunggulh khat hong tua nong gen comment hoih ka sak khat a, mailam ah ka lunggulh ka sepsam khat pen single mom te maw. Amau community om ding. Ina amau pen khat vei ciang kisung sia uh e. Amau le amau nopsa lo e. A yang a amau tawh a kibang mite tawh om khawm le pen amau a lungsim uh cidam a. Nak dam tun tuni tua dan a ka lawmte. Hi nasepna bek ah a tai uaite, nasep om ta kei leh. Hi nasepna cihna le amau a lungdam ngiat. A tha uh hun zong pia zo ngiat uh. Tua mam ka lungdam lua. Zani bang hun zaizai mawk nai zo. Ka lungkimna gilbel ba lo. Zani niangtui na le hon ka cih le dawn ngam lo. Ka cih maw lam thei sia ni ngam lo. In ka cih nopna tua dena naupang note maw. Tua takte single te. Tun USA numan ka khitui luan pipi numan. Tua bangin inn khat hiah seci ah lamin ah tua lai-a om nading na leng na vaihawm cin. A kiangah galkapte om. Hi lam peuhmah saithuai ah pai ding kipai ngam lo. In tua munah a om ding a nu le pate a deidan khak zong na om. Innkuanpihte deidan khak na om. Single zong na om. Naupang nu le pa zong nei nawn lo, mata om nawn lote zong om tua lai-a. Cin koih dingin om ta leng tu ta i gam a ci ni pen lem peuhmah lo. Tua hin center kician. Center. Lunggulh tua takte skill workshop pongman a neih tawntung nading. Skill piak zawh nang center khat maw. Center khat. Tua ciangin a thumna hi leh deng ka cih dam lote a ciah zo lo, a pai zo lo, ei zongin a workshop tomtom neih zawh nading hi lai maw. Tua ciangin a tha kipiak nang neih zawh nang maw. Khat le khat tha kipiak nang maw, deng a gathering forum te pawl maw. Pana zato lum in a hiang pai kik pak nading. Om in a nipi khat teng pai kik o ci a hiang ciah thei nawn lo. Owai treatment pak ya linglel tak tawh pen hong pai zo nawn lo ding. Hon khatte om na pak ding khong maw. Tua ciangin a lina hi leh khualam a te ding a na gen pen maw, khualam a te khawl, a khawl pak theih nang khawl mun maw nei zo ding. Tua ciangin a ngana hi leh mawtaw khat bang om thei leh ci ni. Mawtaw khat om thei in bang hi leh pen khuata lam a ei kiangah zatang tho ding bang ahi zongin a, ai kei leh zatang tho ding ai kei zongin a hong tung zo lo mah de. Hong tung zo pak lote kiangah pai kawikawi in a, bang ci ding hi a, zatangte va hawm sawn mah de. Tua ciangin a ding a ci knowledge mah de. Genuine knowledge a kipan tua ciangin a, hopsawnna tawmtawm ci ni maw, khuapite awareness piakna tawmtawm. Khua sungah ei la a zatang puak kawm hi ding. Khuapihte kiangah mah de, a taiwei kiangah gen sawn theihna neih nading pen mawtaw bang om zo zen le maw, nop zo lai ding. Counseling piak kawikawi nading khong, awareness piak kawikawi, HE, health education piak theih nading khong maw. Nei in hi leng tua ka forum tuisung puai ai zong gathering a ding a mi sap kawikawi theih nading. Tampi tak lem zaw ding. Ne suan ne phiang lunggulh ngaungau. Sia aw, cik teng pai ding nei uam? Ko na nasepna zaza ung. Cin tua a lungdam a hong lunggulh a ka pai zawh loh. Ka ni men ken pek. Gan go ne sat khong a pai ngam loh nading vive. Tu le tak maw. I ta se le tu ta dih na. Kigingkhol thei leng maw. Kigingkhol in a, letsia ka zat ding bekbek zong a kisam lua hi, ne sawn ne pia ta kei leh pai theihna ciangciang ta maw. Ci bang dan hi. Ina, a gukna hi leh deng a nong genna tungtawn a Online platform i manphatna maw, network i manphatna, network cih ciangin online bek hi lo mah le, mel theih theih kawikawi i manphatna. Tua tengah kei bang hoih ka sak pen hi tengah online platform kician khat. Ya, siapa a bang hi le aman a Facebook account bek hi na. Bang ci ding ya, volunteer bang a kipia zo om ding mah le. Kei le tua lam tawh kisai in a graphic design khawng a kipia meh tuamtuam a theite bang om ding in a. Hih lam tawh kisai in a awareness pekna video tom nono om zo hen la. Mah le, a munmun a pai zo lo i ciang a, tun pen online hun hing ong kikik a i ciang a. Online panin a, hihte pen khutlet tawh kilawh a thei lo hi. Cia kipan video minute 2 minute 3 ta. Tua ciangin a, tenga sai cite pawl maw. A tomtom hi graphic tawh suai in a, cartoon neu tawh kipan mah le. Pongman in a online platform ah, bang ci ding ya, hopsawn theihna bang om lai le pen, hih pen a manpha mahmah maw. Tua ciangin a, tenga nong gen pen a thupi mahmah khat a, ei mite sungah kihuh nuam lo, kipanpih nuam lo, kici napi in a, pawlkhatte in zong, tua bel a lang a lang ci ni maw. A hiang in a, pawlkhatte in a huh nuam mahmah napi in a, a huh ding mi uh thei lo e. A huh thei ding uh mi uh lo. Ci hawm e. Hiang a ci dan a. Aw, tua dan khawng om maw, ci in a, sum khak paih ci dan a. Amau na thei kelkel lo mah bel. Piakhia nuam lo. Piakhia nuam lo in a, charity sem nuam lo, private sem nuam lo. A hiang a, a sepna ding mun platform pen amau na mu lo. A ciang a, a gentehna a om sunsun pen. Hih tengah bel batai bel a thih a taih kha hi khang in a, batai lam bel hong gen hi kei ung in a, na hong telsiam ding in a. Ei pen gamdang khawng ahi zongin a, mun tuamtuam ah sum lam tawh kisai a gen pen pawlpi le siate khawng e. Pawlpi batai lam ding a bek sum kingen zaw pian e. In a, building a ding, biakinn a ding. Ciang huhna pia ding hi le zong tuate lam bek ah huhna piak theih lampi om e. Gentehna in a ding a i cih tun kei bang tun ka pat ding uh pen Khamtung ah, Zogam ah, khuakim ah library om ding maw, sazite om ding. In a tun bel laibung khuathak ah bel man khin ta ciau. In a man khin in a tua dan a $1 library project ci dan a maw. Dollar pek khat bek hi ding. A pia nuam ten dollar pek khat tang pia ding uh, khasim ang pia zong phamawh lo. Amau ding cih tak lo ding. A hiang a tua tua in a lianpi siam thei ding maw. In a tua kipan hi in a, tua mah bangin a hih tengah i gen nop a, ei mite na a huhna i piak nop hang a, i huhna piak theih nading lampi kong ong ki ong gentehna bung tam, bung huhna piak sumpi khiat nang bung khat bek na om e. Ai ca tua bung a kikhia khia i mai e. Hi na, hih teng a pia nuam mahmah na pen hih bung a pia nuam lo zong na om thei e. Tua dingin a bang om hiam cih leh, a kipia nuam lo hi lo. Ama piak nop nading bung tuamtuam na om hen la. Ken koi teng a pia leng hoih ding hiam ci a kipan mai le. Om thei le pen hih online platform pen nakpi tak thupi ding hi maw, siapa i hong genna tungtawn in a. Mailam ah kei zong siapa i hong genna tungtawn in a tampi tak ngah ing in a. Sem khawm ni cih sang in a, mele mailam ah hanciam khawm in a, ei sep theih bang tek sem to in a, kei zong Zogam pen tun gamdang khawng a zum khawng ka bawl hang a, lawmte pawlkhat man gamdang ah om suak in tua dan, tua dan, tua dan, tua dan ci, nang ci ni tua pen gamdang om le cin lem zaw ding hi. Om zaw le cin hi ziau thei dih vaw ci a kipan hi na. Kei pen Khamtung ciah lo om thei lo e. Tun ka ciah lo pen khali hi na, tua pen kei gim lo ta, hua lam ah pen gim lo ta. Gim ci pen ka taksa hi sang a ka lungsim gim lo a. Bang hang ci le, ka ngimna zong pen Khamtung ah ne lo kho seng puate mah tawh nungta khawm ding, sem khawm ding, zong khawm ding, ai khawm ding, amau kiangah tun laibung khualui bang hi leh ka ngimna bang mailam ah piang thei piang lo thei, a piang bang hi leh ci ni, i lunggulh bang hi leh sang khawng lam ding in ah khuata khawng om hithiat zaw ding in ah, tua tengah pilna tuamtuam va hawm san zaw ding, mele mi uh sung sang in ah ci a kipan hi na. Gen mah Zogam a ding le hih kim i pam a ding mah a lunggulh khat ka hih ciangin ah siapa tawh zong kimu khawm thei ka hih manin a nuam mahmah in ah, aman kum 22 charity sem ngiat cih pen tun en leng ama i dinmun le ama i omna innte mede, ama i silh le tente en leng zong denga cia huhna bek kipia lo hi lo mede. Sepna nga kipia i cia a sepna mah zang ahih manin ah ama khua sungah a cian bangmah om lo cin mah kithuai dan a kipan in ah, tua pen a sem taktak mi tampi om hi ci zong gen nuam ing. In ah khatvei ciangin ah a sem taktak i ci ciangin ah pawlkhat in sem lo hi lo e, sem mah e. A hiang in ah vei ngiat a khitui luang ngekngek a, a sem ngiatngiat, ama neihsa na leng zuak khin in a sem zong ei mi sungah tampi tak om ahih manin ah, tuate zong nasepna thupi i sakna tungtawn in ah, ei lam panin ah a sum a pai tawh ei kei zong in ah pek khat pek nih tawh mede ciangin ah, a thu a la bek tawh nasep thupi ei. Thu ngetsak, thu ngetsak ong ei, ong phawk ong ei. Pia, ong hopihte bang kei ka lungdam ngam a nung bang khat in. Sia aw, kei ong huh nuam lua in a nasepna. Mun khat bang ma pang nuam ing cin. Hong khak in, sia min khong na gen se ken hong cin. Hong huh khak bekbek a bang ci dia. Ma pan khak a na lungdam kei ci khong ka ngaihsut takteh. Hong mu kha, dena cin. Online platform maw taw. Network tampi tak hi ta leh. Mun khat lai-ah Sia Kham Pek tong sa ni zongin, lawm Kim Tuang nu nu se tai. Kim Tuang zong ka pang pana ka dam lote khong hong khaksak ngei e. In media khong zong huh in. Lawm Lian Tuang tia kipan. Hi media tuamtuam. A diakin Tong San le Today Sin maw. Ka zong pana media a kimuh khak mana National Nephia ten a lung na dam tuam. Ai kei leh thu na bang ci dia na ka vak vak zo ei. PLSA gospel te vak zo ei. Na semsem lai a cih bek zong dam tuamna na ngah khong ka ngaihsut takteh media i a thupitna. Mataw media tungtawnin ah tu kipanpihna picinna mu toto ing. Ka te hong huh hong panpihte sung panin zong lainatna tawh hong huh ka lungdam ngaungau in hong huh khong, hong tam ciang a i tong kibehlap teh ka huh ding tua lai-a tam tua hi a ta cia ngat veve. Ka mit vak khol thei mate. Ci bang khawng hi na. Dena ci bang strategic planning suai tantan a hiang khat veve. Kei sep zawh tantan ciang bek hin. Antang khat kisam bat pen ina khat veve ka neih sunsun uh pi khat ka neih leh ne khawm. Pi nih ka neih leh hawm khawm diamdiam. In tuni dong hong huh hong panpihte hang ina kile patpat zo in hong huh hong panpihte hi ta leh Topan thupha na na piak ding a hong huh panpih a kibehlap semsem nading zong lunggulh ing. Dena kong ci mah a mi tam ci ta ka tam mah tawh huh ing. A yang a kisam khempeuh kihuh zo lo. A kisam mahmah teng bek kihuh ing. Tua teng tawh ka khe zong zang zo lo. Dena ci mah bangin forum tuisung pawi kimu tua kithapiak tua koikoi nading a ka tu ta dia kisam hi ta leh National Nephia pana kisam a hong lunggulhte khong hi zong a deihtakin ah thu hong kingetsak a tha hong kipiak a hi bangin kipanpihna hang ma tampi tak kisem to zo zo. Ahih manin ka lungdam ngaungau in hong huh hong panpih mimal, innkuan, pawlpi kibehlap toto nading zong lunggulh ngaungau ing. Bang hiam cih leh tu ta dih i gam sia lua mahmah, sia lua mahmah ih ciang a kihuh kipanpihna pen hi diaiduai suk. Tua ciang a natna kilawh zong tam semsem, tam semsem leuleu. Tua hi mawkin hih gam buaina zong hong ven mengmeng ding zong deihtakin lunggulh ing. Ka nasep tampi tak nawngkaisak tuam e maw. Haksa semsem. Vahsuk vahto bek zong khat vei hong khuasak kawlkawl mate. Hi ta se leh tuni dong sepkuan Topan hong piapia lai in hong huh hong panpihte zong ka lungdam. Kei zong Topan damna hong piak zong ka lungdam hi mate na. Ka lungdam hi bangin ah ka lungdam ngaungau hi. Ok. Ina, hun zong sawt pen tai manin ah siapa zong vai nei lai ding ahih manin ah mailam ah zong i zom to zel ding a, siapa in zong ama hun hong piak zawh danin mate. Ina, mailam ah zong sepkhop nading ina ding a cia online platform tomtomte zong i hanciam ei lam panin ah a huh a panpih nuam mate i hanciam zo ding i om le zong kicontact in mate i sepkhop ngeingai ding ina khatvei ciangin ah kihawmthawh sangin ah ken bang pia thei ding mate, ken bang huh thei ding, ken minam a dingin ah bang hih thei ding ka hiam cih lamah pangin ah semkhawm ngeingai in pangkhawm ngeingai leng pen i kim i pam a i inn sungah a vang khat mate, i kim i pam a awl khat pen ei tungtawnin ah zong a nasep, charity nasep, huhna nasep, panpihna nasep cih peuhmah pen a neu le a lian cih peuhmah om lo a. Nang in ah mi a ding a neu ahi phial zongin ah nang a dingin ah nasep theih zah in ah nasep pen a manpha penpen ahih manin ah tua pen tawme tame ci loin ah a thu a la tawh a sum a pai tawh pek khat pek nih tawh i panpihna in ah na lianpi tampi tak sem thei ci zong hong kiphawksak nuam phapha ing ah. Tuni podcast hong etsakte tawh lungdam mahmah hang in ah mailam ah zong hih dan podcast te nong na ngaihsak zel ding uh leh a diakin ah tuni a bang hi leh Sia Tawl Do tawh bang hi leh kei zani in ah hih dan nasep pen nidang a a nasep bel kizaza in ah a mi tawh kimu kha in ah zani in ah siapa kiangah hun hong pia in cih tawh hong piang paih seisai ci ni maw. Siapa in zong hong sang in ah kiho thei manin ah mipi a ding zong tampi tak phattuamna om dingin lamen ing. Tua ciangin ah hih podcast hong ente in ah ei mite sungah zong a kiselcip ci ni maw. A kiselcip leh a kithei khengiat lo nasep hoih a sem mi tampi tak om lai ding hi cih pen om tham. Ka phawk maw. A si uh ciang uh a plastic khong tawh tun cih khong mah tawh. Si hun kivui hun mah kivui lo in han khong tun mengmeng cihte pawl dan. Khat vei kididan na hang a na kilawh valval ding sa khong sa in tua khong na leng tuni dong om lai maw. Tua ahih manin ah ahi theih leh hih danin ah nasep hoih sem a mah le a kisel cip tampi tak om ding ahih manin ah tuate ah Sia Tawldote bang hi leh zong ama nasep pen na nasep khin lua kum 22 bang a cingto hi ta. In ah tun kei bang a thei kha hi pan mah le. Tua mah bangin ah ei mite sungah zong nasep hoih sem khia lua a taiwei sungah tua dingin a panpih mah le huhna a pia ngaungau ka ciangin ah mipi a ding a sem ngaungau kuama theihpih lo a sem na veng na pa mah na kim na pa mah a om leh zong tuate pen holim in ah mattan zong ten nuam leh ei mi, mi tampi lakah mi khat hi mah le. Somebody, leitungah pen somebody i cih pen ama a ding bek hi lo a, midang a dingin a sem ahih kei leh mi amah bek kithei lo in mi li le nga in a theih mah le. Tua pen, tua somebody te pen limtakin ah record mah le, ahih kei leh mattan tinna nei nuam leh amau i kalsuan ziate tulaitak khangthakte a dingin a manpha mahmah ding ahih manin ah tua pen i nasep hoihte i zuih toh, i panpih toh ding khang, hih khang a man khit ciangin a tat hi lo a mah le. A khang khang in ah nasep hoihte Zomite in ah i neih toh theih zel nangin ah tua dan mi na theih uh leh comment ah a kipan mah le, page message te a kipan, tua ciang WhatsApp te a kipan in ah nong khak ding uh pen lunggulh mahmah ung. A hang in ah no kutai in ah na dot theih, na dot, a dong ngam lo zong om kha thei ding, a dong thei lo zong om kha thei ding. Dot ding ah a sempih lo zong om kha thei ding ahih manin ah ko tua teng ah palai hong sem in ah ko tuate hong dotsak ding hi ung, a holimsak ding hi ung cih zong hong gen phapha ung in ah. Siapa in ah tuni a hun hong piak lungdam ing a hang in ah amah zong mailam a nasepnate a mah le tun kum 10, a kum bangzah pha ta kum 22. Nang i kum pen sa. Kei bel 56 hi mah phai ta hi. Ok. Kum 56 a phakna sungah kum 22 na sem ta cih pen, hih pen nakpi takah a manpha nasep khat hi na. Bang hang hiam cih leh tuhun diakdiak ciangin ah na khat i sep pen kum 1 i sep ding zong haksa mahmah ta mah le. Na hoih khat a i phial zong kum 5 i sep ding zong a haksa hi ta. Hih tengah khawl vet lo in ah kum 22 sem zo ahih manin ah tua pen zong hangtang mahmah in ah mailam ah zong hih nasep pen tengah a ciah man zong khawl sawm dek kei in ah a ngimna sang semsem in ah a sep nung tam semsem in lungdam mahmah hang in ah ama lungsim bangin ah a sep theih nang in ah pangkhawm ngeingai in ah semkhawm ngeingai in ah ama nasepna zong Pasian in ah hong cidamsak hen la, hong thahatsak hen la, hong lawhcingsak hen la, mi tampi tak a dingin thupha a suak tawntung leh mi tampi takte etteh tak khangthakte in ah nasep hoihte ei mite sungah kua tangin nasep hoih sem hiam cih a kikan ciangin ah a min a kilo vauvau. Siapa a suak nadingin zong ko Huiva Innkuan in ah thupha hong paih leh ka lunggulhna uh hong gen ung in ah. Piak bang Topan thupha hong piaksak hen aw. In ah tua kong gen kawmkawm in ah tuni podcast a khawlbawl hi lo dia sa. Ko bel a pualam ah tawng khawng na kikum lai nung in ah video sungah hi ciang hong kiho nung in ah lungdam mahmah ei. Nakpi tak nuam hang ei, bang lungdam ei sa. Topan thupha. Topan thupha.